Nüüd on nädal möödas selle Kaja Kallase afäärist, et kuhu on jõutud ja millise hinnangu sina annad sellele? Mu meelest on jõutud üsna kaugele, üsna vastuvaidlematult on selgeks saanud mitu asja. Esiteks, Kaja Kallas on süstemaatiliselt valetanud. Valetanud selle Vene äri teemal, valetanud sel teemal, kui toetav ta on olnud Ukraina suhtes või kui kriitiline ta on olnud Venema suhtes, valetanud põhimõtteliselt kogu oma sellise välispoliitilise positsiooni osas. Valetanud selles osas, mida ta teadis oma abikaasa äridest, valetanud selles osas, mida ta andis, milleks ta andis isiklikku raha ja milleks seda isiklikku raha kulutati. Ta on kõiges selles valetanud ja ta on selles valetamises vahele jäänud. See on nagu üks oluline osa, mis on selle nädala jooksul selgeks saanud. Teine oluline osa on selgeks saanud meile see, et ei Reformierakond ega Reformierakonna partnerid Eesti 200 ega sotsiaaldemokraadid ole praegu valmis astuma mingeidki samme Kaja Kallase ametist tagandamiseks, vaid nad on mõnes mõttes nagu hangunud ja üritavad välja mõelda, kuidas päästa tänast valitsust ja võib-olla ka tänast valitsusjuhti võimalikult väikese kahjuga. See nüüd tähendab muidugi seda, et avalikuse surve ja ka opositsiooni surve mitte mingil juhul ei tohi järgi anda. Teine asi, mida me peame nagu ka väga oluliselt siin nagu rõhutama välja tooma, on see, et tõepoolest meil on nüüd usalduskriis, mis on peaministri vastu või peaministril ei ole enam mingit tõsiselt võetavust, mingit usaldust, mitte miski, mida ta ütleb, mitte miski, mida ta teeb, ei oma enam mitte mingit tõsiselt võetavust. Aga me oleme jõudnud siit edasi järgmise faasi, meil on ka demokraatiakriis, et peaminister sõna otseses mõttes saadab pikalt parlamendi, vilistab seadustele, mis kohustavad teda parlamenti tulema, täiesti süüdimatu ülbusega teatab, et tema ise valib, millistele küsimustele ta vastab, millistele ei vasta, ründab ka meediat, ju meedia, kes on olnud nii Kaja Kallase kui Reformierakonna kui tänase koalitsiooni suhtes orjalikult truu, saab nüüd nii, et tolmab, nii et see näitab seda, et Kaja Kallas ja Reformierakond ja tänane valitsus on elavad ettekujutuses, et nad võivadki, nad peavadki võimul olema, ükskõik mida nad teevad, neid sealt võimult kõrvaldada ei saa, ei tohi, ega polegi võimalik ja kõik teised lihtsalt peavad selle välja kannatama. Ma ikkagi arvan, et me ei pea seda välja kannatama, mis on ka üks põhjus, miks me neljapäeval kutsume inimesi avaldama meelt Stenbocki maja juures, et näidata ikkagi seda, missugune on avalikuse, tegelik avalikuse arvamus. Nii et kui nüüd täna see Kaja Kallase valitsus jätkab ja Kaja Kallas peaministrina jätkab, siis me võime küll üsna üheselt tõdeda, et Eestis mingisugust parlamentaarse demokraatiat sellest ei ole mõtet tõsise näoga rääkida. Ja pärast seda pole ka oodata, et keegi võtaks poliitilist vastutust, sest eeskuju on nii olemas. No mingisugusest poliitilisest vastutusest me rääkida ei saa. Mind muidugi teeb eraldi kurvaks ja pahaseks see, kuidas meie julgeolekuasutused on ka appi tulnud Kaja Kallasele. Küll niisuguse ümbernurga ja ambivalentse jutuga räägivad, kuidas ei sanktsioone pole rikutud ja meie ei ole kontrollinud midagi, aga võime kinnitada, et midagi hullu ei ole. No kui te ei ole kontrollinud, siis te saa seda tegelikult kinnitada. On tänaseks päevaks jälle on ju välja tulnud, et need äripartnerid ja need tegevjuhid, kes siis Kaja Kallase abikaasa ärisid Venemaal ajasid, on tankistid. Et nad on seotud teiste Vene ettevõtetega, mis on omakorda seotud Vene sõjatööstusega ja mis on seotud Vene siis julgeolekuga. Ehk siis, kui me nüüd need punktid kokku paneme, selle kõik lüli ära ühendama, siis me saame täiesti üheselt öelda, Kaja Kallas ja tema abikaasa on teinud koostööd Vene julgeoleku, Vene ärihuvidega Venemaal. Ja see on päriselt putinism, see on päriselt Kremli heaks töötamine. Ja kui me nüüd mõtleme siia juurde, millise kriiskava tooniga on Kaja Kallas süüdistanud kõiki teisi,
Kremli heaks töötamises, Putinile kasulikuks olemises, siis me oleme ikkagi, ma arvan, et see ühiskondlik šokk, ühiskondlik arusaamine alles hakkab settima, kui hirmus valitsusjuht meil on olnud viimased 2 aastat ja kui hirmsas seisus me oleme. No minu meelest on üsna selge, et tänaseks päevaks ei ole enam piisav see, et Kaja Kallas astub tagasi ja tegelikult on vaja erakorralisi valimisi. Tuletame meelde, et kevadel toimunud valimiste põhiteema oli Eesti julgeolek. Põhiteema oli see, et meil on nii-öelda valged jõud, Reformierakond, sotsid, Eesti 200, kes siis on sellised kompromissitult toetavad Ukrainat ja on venevastased ja läänemeelsed. Lausa kasutati sellist, et no, läänemeelsed avatud ja sallivad. Ja siis demoniseeriti meie erakonda, et me just kui mingil moel teenime Kremli huve. Et tänaseks päevaks on ju selgunud täpselt risti vastupidine. Ja selle jutuga võitis Reformierakond plus e-valimiste pettusega, võitis Reformierakond tohutu esindatuse Riigikogus, sai Eesti 200 oma Johanna-Maria Lehtme Ukraina abistamise suure oreooliga said tohutu esindatuse Riigikogus ja see kõik oli vale ja see kõik oli pettus. Ehk tänane Riigikogu koosseis on pettusega saadud Riigikogu koosseis ja sellel Riigikogu koosseis ei peegelda tegelikku rahva arvamust, et Eesti rahva arvamus on jätkuvalt Ukrainat toetav ja Venema agressiooni selgelt hukkamõistev ja Kremli poliitika vainulik. Aga need poliitikud, kes selle jutuga hääled said, on osutunud Kremli käsilasteks päriselt. Tänane valitsus teenib Kremli huve. Ja see tähendab seda, et meil ei piisa enam tänase valitsusjuhi tagasiastumisest, tänase valitsuse väljavahetamisest. Meil on vaja uusi valimisi, erakorralisi valimisi.